Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski kapav travay avek enn Qadiani? Mo fer babysitter e mo pa kone si zot Qadiani. Toudabor, nou pa gagn drwa fer enn, vedir, kree, invant enn kiksoz kan nou pena konfirmasion. Premie kiksoz ki ou bizin fer, frer an Islam, se ke ou bizin kone, sir, konfirme, eski enn dimoun enn Qadiani oubien non, si napa li vinn enn dout. Parski si enn mizilman sounni, sa ou pe pans li Qadiani, savedir ou pans move lor li. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. O bann ki ena iman, evit boukou bann dout. Inna ba'da adh-dhanni ithm. Parmi bann dout, ena ki pese ladan. Donk, ou bizin konfirm ou parol avan. Konfirm ou dout. Si ou pe panse li enn Qadiani, ou konfirme. Swa li enn Qadiani, swa li pa enn Qadiani. Sa premie kiksoz. Dezieman, li pa enn kestion de gagn drwa travay kot enn Qadiani. Nou gagn drwa travay kot enn non-mizilman, pe inport li enn Qadiani, kot enn Indou, kot enn Zwif, kot enn ninport kisannla, nou gagn drwa travay. Sa ki inportan, se kondision de travay. Toudabor, dan ki plas ou pe al travay? Eski plas la li apropriye pou enn mizilman oubien enn mizilmann? Deziem, ki travay pe fer ou fer laba? Deziem. Trwaziem, eski ou an sekirite? Eski ou an sekirite? Eski bann la pe travay ou pou sanz ou relizion? Si pena tou sa bann kiksoz la, ou enn dimoun ou pe fer travay dan enn fason profesionel, e personn pa pe harass ou, e personn pa pe, vedir, inflians ou, e ni ou lavi an danze, ou an sekirite, tou profesionel, pena okenn mal ki ou travay ninport kot sa, di moman ki plas la li islamik, travay la li islamik, ou an sekirite, e personn pa pe arsel ou, inshallah, ou kapav travay. Kestion swivan. E mo'nn verifie ou fatwa seri 722 apropo white vinegar e red vinegar, e mo pe anvi, vedir, et pli presi lor la, konsernan white vinegar oubien red vinegar. Nou, an Angleter, nou pa gagn vineg. Savedir sa ki mo kone, li oke pou konsome. Me sertin bann aliman, e dan sertin bann aliman, finn spesifie white vinegar oubien red vinegar. Ki so rulings lor sa, lor sela, de lapar de nou ser Naushin binti Abbas? Toudabor, donk, li pa enn issue dan ou kote osi, se ke vineg dan tou so form, li permisib. Parski vineg, alabaz, se lalkol. Alor donk, ke se swa white, blan, oubien rouz, oubien roz, donk, di moman ki li enn vineg, li vineg. Si pa pe finn azout, apartir de la, pa finn azout lalkol ladan, pena okenn mal ki nou konsom sa vineg. Me la, ou pe koz enn lot kiksoz, se ke dan nouritir, ena aditif white vinegar. Alor, di moman ke ou lir so ingredian, ou trouv tou lezingredian halal, ikonpri ena white vinegar oubien red vinegar, si zis ena sa, be li res halal. Si ou kapav bwar li, white vinegar la, be si li dan enn ingredian, be li pli fasil ankor, pena okenn problem. Savedir osi lontan ke pena pardesi de sa white vinegar la, pa'nn azout lalkol, pa'nn azout okenn lezot ingredian haram, nouritir la, li res haram, li res halal. Savedir ke nou bizin pa fer konfizion. White vinegar, vinegar, vedir depi rom, depi whisky, depi champagne, et cetera, li nepli intoksikan. So lintoxikasion finn anleve, akoz sa, lerla li finn vinn vineg. Alor donk, dan sa sans, pena okenn mal, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ainsi ki bann lezot profet avan li, finn servi vineg dan sa form. Kestion swivan. Ou kapav explik nou ki apel hour dan Jannat, de lapar de nou ser Nazirine Fatima? Hour, se bann madam di paradi. Zot pa imin, zot pa imin, se bann kreatir dan laparans enn madam, kouma dir, imenn, me zot pa imin de natir. Ki vedir imin de natir? Nou, nou enn imin ki nou finn pran nesans lor later. Nou finn pran nesans lor later. E donk, nou ena commitment, nou bizin obeir Allah, nou ena pou fer bann lobligasion, e nou ena nou idantite, nou bizin manze, bwar, e nou bizin repoze, nou malad, e nou tante ver pese, e nou ena nou febles, nou ena nou iman. E donk sa se karakteristik enn imin. Me par kont, enn hour, li dan laparans imin, me li pena, vedir, mem natir avek imin. Savedir li pa dormi, li pa manze, li pa bwar, e donk li pena okenn, vedir, bann febles ki bann natir bann imin ena. Alor, li pa finn pran nesans lor later, Allah finn kre li, li pa finn anzandre. Li pa finn pran nesans, ni li finn donn nesans. Allah finn kre li koumsa mem. Alor, donk, sa, se enn hour. Li, se enn bann abitan di paradi. Le zour di Qiyama, bann zom, zot pou erit bann hour. Parey kouma zot finn marye, zot pou ena zot madam, e insi zot pou ena bann epouz parmi bann hour si zot al dan paradi. Me ladan, zot madam, si finn vinn avek zot dan paradi, zot madam, zot epouz ki ti ena lor later, li pou sef de bann hour dan le paradi. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Si Allah inn pardonn enn pese apre ki nou finn demann pardon, eski le zour di zizman, li pou reprezant sa pese la dan nou liv? De la par de nou ser Nour Mimichou. Diverzans bann oulama lor sa size. Si enn dimoun finn fer enn pese, li finn demann pardon, Allah finn pardonn li, eski pese la li ankor anrezistre dan so liv? Alor, ena bann oulama dir wi. Setadir, tou aksion ki nou fer, li mansione dan sa liv. Bazan lor sa verse Koran ki trouv dan soura Kahf, "ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها." Pena nanye, peti e gran, eksepte ke ladan finn ekrir li. Li vedir li mansione. Parey kouma dan soura Zalzala. "فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره." Selwi ki finn fer enn lagrin moutard de bien, li pou trouv li. "ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره." Selwi ki finn fer enn lagrin moutard de pese, li pou trouv li. Savedir tou kiksoz mansione, mem ke Allah inn pardone. Mem si Allah inn pardonn ou, finn mansione ladan Allah inn pardonn ou, me selman pese la, li la. E se pou set rezon ke bann oulama dir ke tou dimoun bizin prezant devan Allah pou lir so lavi. Ki li finn fer lor later. Ki li finn fer lor later, de bout an bout. "لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع." E personn pa pou sorti devan Allah osi lontan li pa reponn kat kiksoz. "عن عمره فيما أفناه." Konsernan so lavi, net so lavi, li pou al bizin kestionn konsernan so lavi. "وعن شبابه فيما أبلاه." Konsernan so zenes, kouma li finn depans sa zenes la. Ki bann bon aksion ki li finn fer, ki bann move aksion ki li finn fer. "وعن علمه ماذا عمل فيه." Konsernan so konesans, ki li finn pratike ladan. "وعن ماله من أين اكتسب وفيما أنفق." Konsernan so larzan, kot li finn gagne e kouma li finn depanse. Par kont, lezot bann oulama dir non, si dimoun la inn fini demann pardon, sa pese ki li finn et pardone la, li efase. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "إن الحسنات يذهبن السيئات." Sertennman, bann bon aksion, li fer, li avans, li anlev tou bann lezot pese. Parey koumsa mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu pe dir ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Selwi ki finn fer enn pese, li finn de repantir koumsi li pa finn fer sa pese la. E parey koumsa mem, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا يزال البلاء بعبد." Vedir, ninport kan enn dimoun li fer fas bann maler dan so lavi, ziska ke li pran pasians, ziska ke "حتى يلقى الله وليس له خطيئة." Li et pardone e pena okenn pese lor so kont kan li mor. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam osi, li dir, "وأتبع السيئة الحسنة تمحها." Swiv enn move aksion par enn bon aksion, li pou efas sa pese ki to finn fer la. Savedir ena diverzans bann oulama. Sa ki inportan, sa ki pli inportan pou nou, se pa sa. Li mansione, li pa mansione, li pa inportan pou nou. Sa ki inportan, eski Allah inn pardonn nou oubien Allah pou pini nou pou sa? Savedir, si enn dimoun finn repantir sinserman, alor donk, pena okenn dout, li pou santi li an sekirite, li pa pou gagn okenn problem. Inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, ti kapav explike kan irine, eski bizin lav tou le parti zenital oubien selman le parti kot lirinn la sorti? Donk, nou pena okenn text kler depi Koran oubien depi hadis, bann oulama finn konseye. Ena dir selman sifi, vedir kot sa plas, kot, vedir lirinn sorti. Ena bann oulama dir nou lav, vedir le sex konpletman. E sa, a tit de prekosion. A tit de prekosion, li meyer ki nou lav le sex konpletman. Me si nou arive, nou make sure ki pena okenn plas ki finn gagn lirinn, zis sa morso, vedir sa sex la pou enn zom, vedir zis kot lirinn la sorti, si enn dimoun finn lav selman sa, pena okenn mal. Sa ki inportan, se ke nou bizin, pardon, lav kot lirinn finn sorti, vedir kot nou make sure ki pena lirinn lor nou sex. Sa se le minimum. Me meyer ki nou lav le parti zenital o konple. Kestion swivan. Mwa avek mo misie, nou res ansam avek bann in-laws. Nou desid pou al res dan enn lot lakaz aster akoz nou gagn boukou problem dan nou koup akoz fami. Kan mo misie inn al dir so bann paran, nou pe desid pou al res enn lot plas, zot pa dakor ki nou ale, zot dir ki zot pa pou vinn met lipie devan nou laport. Eski li enn pese si nou ale? Li pa enn pese si zot ale. Si zot drwa sa, ou drwa antan ke madam. Ou gagn drwa res enn kote. Alor donk, osi lontan ke ou papa, misie la so mama, papa, oubien ou mama ou papa, zot pe kapav depann lor zot mem. Zot pa bann dimoun ki bizin latansion, ki, par exanp, ena bann mama, papa, si telman malad, zot bizin zot zanfan la pou gid zot, pou donn zot medikaman, pou begn zot, et cetera. Si dan se ka, ou pa gagn drwa ale, parski li enn devwar vizavi ou, vizavi ou paran. Li enn devwar de sa misie la vizavi so paran. Me si bann la zenn, zot pe kapav debriy zot prop, vedir lavi, zot pa bizin personn, zot indepandan. Alor, ou ena tou drwa, ou ek ou misie pou al res enn kote, pou evit problem sirtou. Sa se dan enn perspektiv, dan enn lang. Me de lot kote, si vreman ou paran kas relasion avek ou, si vreman ou paran garson la kas relasion avek li, kouma zot pou fer? Dan se ka, nou bizin dir, nou bizin fer rezone. Alor, bizin enn imam vinn fer misie la, mama la, papa la rezone. Parski parfwa, bann paran, parfwa zot ena bann kapris egzazere. Bann paran osi, parfwa zot kapris egzazere. Ki zot fer santaz, zot fer ditor bann zanfan, me par mesanste, oubien parfwa zot pa konsian. Zot detrir lakaz zot zanfan. Ena boukou paran finn kas lakaz so tifi san ki li mem kone, oubien par kapris. Oubien li kas lakaz so garson par kapris, oubien par move. Alor donk, petet zot pa pe realize osi. Parfwa zot kapav finn ariv enn laz ki vie, zot pa pe realize ke enn zanfan bizin so liberte aster. Alor donk, bizin fer enn dimoun saz, asize ek paran la, fer zot rezone, trouv sitiasion la, evalie sitiasion la. Si vreman zanfan la sipoze al res enn kote, alor donk fer zot rezone. Alor, si zot rezone, alhamdulillah, si pa'nn rezone, donk, parfwa nou bizin fer konsesion dan lavi, pou nou kapav, ena boukou bann problem rezoud par konsesion. Ena sertin nivo de konsesion ki Lislam permet. Si nou kapav fer enn sertin nivo de konsesion, nou pou gagn mwins problem lor later. Nou gete, setadir fodre, o depar, bizin koz avek zot, fer zot rezone, apartir de la, nou kapav kone eski nou kapav insiste pou nou al enn kote oubien non. Alor donk, ou kapav telefonn le 5 918 46 19, rod enn randevou, amenn sa bann paran la, nou sey fer zot rezone, par lagras d'Allah, inshallah, zot kapav konpran. Kestion swivan. Eski gagn drwa lwe lamezon avek enn non-mizilman? Si ou pe lwe enn lamezon avek enn non-mizilman pou li abit ladan, pena okenn mal. E ki li fer ladan? Li manz pork, li ekout lamizik, sa pou li sa. Pa konsern ou. Alor donk, ou gagn drwa lwe avek li enn lamezon pou, vedir, li abite, e so pratik pou li, dan so relizion, ena kiksoz ki permet ki pa pou ou, ou pa responsab de sa. Me si ou pe lwe enn lakaz avek enn dimoun, alabaz mem, li pe lwe sa lakaz la pou dezobeir a Allah. Li pe pran lakaz, par exanp, li pe lwe lakaz pou gard lalkol ladan, kom store. Haram, ou pa gagn drwa lwe sa avek li. Li pe lwe sa lakaz la pou transform li an enn tavern. Haram, ou pa gagn drwa, vedir, lwe sa avek li. Savedir, li depann. Si li pe al abite ladan limem, li ek so fami, pena okenn problem. Me si li pe lwe sa lakaz la pou viv dan zina avek enn dimoun, savedir, mem dan so relizion, pa akseptab sa. Li pe viv dan zina avek enn dimoun, oubien li pe fer bann madam rantre. Pa gagn drwa. Si li ek so fami, so zanfan pe al reste, pena okenn mal. Kestion swivan. Mo ti kontan koz lor enn topik kas relasion familial, Islam pa kontan sa aksion la, me mo bizin dir, dan enn fami kot ena manm santi zot ena kapasite pou insilte, maltrete lezot, maltret lezot, lezot manm de lafami, zis petet akoz zot ena kas, parfwa zot ed bann lezot, alor pou sa rezon la, zot denigre, maltrete, e koz kouma zot anvi anver lezot manm fami, ser, frer, nies, neve, et cetera. Zot pa trouv defo dan zot prop lakaz, ki zot zanfan inn fer e ankor pe fer, me zot maltret tou lezot. E mo bizin fer resortir ki sa dimoun la ki pe fer referans, li ekout Fatwa Series. E tou lezot kozri swiv, tou lezot kozri swiv din. Me so labous pa kapav kontrole kan il s'agit de maltrete, maltret lezot. Zot sote lor zot kas, dan tou koze zot koz zot kas, zot kas. Alor, sa kalite fami la, eski gagn pese pou koup relasion avek li? Koz li, pli pa tann zot, gagn trankilite. Pa tann X, Y, Z koze. Ki X inn fer, ki Y inn fer. Mo espere ou konpran mo kestion. Alor, se pa enn kestion sa, se enn fason pou, kouma dir, pou degaz ou fristrasion. E sa, se pa laplas dan Fatwa Series. Enn dimoun ki fristre, li pa met so fristrasion dan Fatwa Series. Se enn platform pou poz kestion e pou gagn repons. La, vedir ou finn fini, vedir idantifie dimoun la, dimoun la osi finn fini idantifie ou, e li finn fini kone ou pe koz so koze, ou finn fer, ou finn pran Fatwa Series kom enn, vedir, kom enn, vedir, enn marspie pou kapav, vedir pou kapav devid ou fristrasion lor lapersonn. Parski ou dir mwa li ekout Fatwa Series, definitivman kan li pou ekout sa, li pou fini kone kestion la lor li. Alor, se pa onet de ou par pou fer enn kiksoz parey. Ou ti kapav demann mwa enn kestion san mansionn dimoun la ekout Fatwa Series, pou ke lerla ou kapav tir benefis ladan. La ou finn fini fer enn problem ant ou ek lafami. Me, de tout fason, li bon ki nou rapel ke tou dimoun, premierman, tou sa ki ou pe dir, mo pa kone komie vre ladan. Kifer sa dimoun la azir koumsa avek ou, kifer li maltret ou, sa lamwatie listwar la, mo pa kone. Me de tout fason, ninport ki dimoun, selwi ki ekout Fatwa Series, selwi ki fer sink fwa namaz, selwi ki ekout din, li bizin per Allah. Nou tou bizin per Allah, nou pou al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala pou tou kiksoz ki nou dir, ki nou fer. Alor donk, tou inzistis, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ittaqu da'wat al-mazlum." Nou bizin fer boukou atansion avek invokasion bann ki nou abiz zot, abiz lor zot. Fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi hijab. Ant li avek Allah, pena okenn baryer. Alor donk, nou kapav gagn malediksion avek Allah. Alor donk, mo konsey sa frer, sa ser ki pe fer ditor, si li pe fer ditor, ki li repantir, li pou meyer pou limem. E mo konsey sa ser oubien sa frer ki pe sibir bann abi, si vreman li pe sibir bann abi, si li pa merit sa bann abi la, ki li pran pasians, e inshallah, lot la la, li per Allah, li arete, e ou pran pasians, e nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonsilie zot. Tou problem nou kapav sirmonte. Ninport ki problem, bizin trouv solision. Si zot kapav trouv solision par ant zot mem, alhamdulillah. Si zot anvi kit solision, alor zot anvi, vedir trouv enn solision, zot kapav kontakte nou, inshallah. Me sinon, ou pran pasians, Allah pou rekonpans ou. Lot la la, li demann Allah pardon e li retrakte. Si li pe fer erer, li retrakte, e inshallah, Allah fer fasil pou zot tou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski li permisib dan Lislam pou donn pwazon enn sa ki pe mord mo sa? E tou kou mo pe bizin al kot veteriner. Mo pe depans boukou kas e mo sat pa pe trouv gerizon apre enn loperasion. E, ekoute, si sa sa la pou enn lot dimoun, ou bizin, vedir, trouv enn solision ant ou avek lapersonn. Sinon, si zot, li pa pe konpran, ou bizin al get lotorite, fer debaras sa sa la. Alor donk, ou bizin, vedir, fer respe ou drwa, fer rezone an premie, si li pa pe rezone, alor get bann lotorite konserne pou kapav fer ramas sa sa la. Me si tou sa la pa pe marse, si li enn sa sovaz, lerla ou kapav donn li, vedir, enn kiksoz pou, vedir, pou terminn li, pou ki ou gagn trankilite. Parski bienfe letr imin, li pas odesi bienfe de enn animal. Nou pa gagn drwa fer enn zanimo ditor, me si ena pou swazir ant biennet enn imin e biennet enn zanimo, definitivman biennet enn imin, li prioriter lor biennet enn zanimo. Alor la, ena ou biennet, biennet ou sa ki ou propriete. Alor donk, sa li pas odesi de sa sa sovaz. Me si li enn sa ki apartenir a kelkin, ou ena selman de opsion, Swa ki ou fer so propriyeter rezone, ou pran tou prekosion ki li pa vinn kot ou, ki ou sa pa al kot li, e sinon ou get lotorite konserne pou ou kapav trouv enn solision, me ou pa al touy propriete ki pa pou ou, pa al touy sat ki pa pou ou, sof ki si li sovaz, li pena propriyeter. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn tifi oblize res dan lakaz so in-laws apre so maryaz? Eski li gagn drwa demann enn separate accommodation, sirtou si garson la ena kapasite pou fer li? Le problem avek bann nouvo koup, bann zenn garson, zenn fi, se ke zot pran bann desizion parey apre maryaz. Parski kan enn dimoun fini marye, finn vinn res kot so papa, mama, e finn fini abitie, e sirtou si finn ena enn zanfan, kot la granparan finn fini gagn lamitie. Aster ou pou sorti, definitivman li pou deranz bann relasion. Alor, si enn tifi li kontan res enn kote, li bizin fini met kondision o depar, avan maryaz. Fini met kondision avan maryaz ki ou pa pou res avek boper, belmer. Lerla ki problem la li pou rezoud. Me si koumsa la, ou pa kapav dir nek gagn drwa poz enn kestion, lerla nou pran sa kestion la, nou al azir lor la, nou gagn problem. Savedir, dan ou ka la, si ou pe res kot ou belmer ou boper, ou anvi separe, res apar, la, bizin fer li dan enn fason bien an douser. Esey fer ou mama, ou boper, belmer konpran. Si zot finn konpran, alhamdulillah, me si zot pa finn konpran, kapav fer enn imam koze pou trouv enn solision alamiab. Me si sa pa marse, lerla ou bizin pran pasians, lerla ou misie ki bizin pran so responsabilite, ou antan ke belfi, ou bizin pa vinn delavan ou. Pran ou misie met devan. Li, li pran so responsabilite, si bann ena pa ankoler, zot ankoler avek li, zot pa ankoler avek ou. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn sakenn meyer solision e ki Allah pardonn nou tou. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.